Hello guys، شارل غنوم فتبة قلبي، ونحن ب second episode من A Talk With. اليوم A Talk with ناتالي جبريان، a well-known dietitian in the industry. Hi Nati. Hi Charles. Alright. رغم انه انت صغيرة you're a well-known dietitian بال field now. Okay، بدي تعرفينا شوي عن حالك، وين درستي، your specialty, and your known relations to us trainers. So Okay. Alright, so أنا تخرجت ب 2012 من NDU، وكمان كان عندي publication ب 2018 تقريبا، mid 2018 كان عندنا an article concerning Lebanese students. It was one of a kind of study based على ال lifestyle تبعهم، stress level وال body composition. So this was one of the good things that I've done, accomplished in 2018. وكمان I've been working for the past 7 years مع trainers, medical doctors, gyms as well, وال private practice اللي هو هون. So كمان in our center هون كمان موجود في chiropractor for spine care. So كمان I work with the physiotherapist who is my uncle. This is يعني basically هيك as a summary, a small summary. So I really like, especially أكيد with one of the best trainers, which is Charles. I've known Charles for, I don't know, maybe like 3-4 years now, and I really like working with people هيك I feel comfortable with، وفي teamwork أكيد، لأنه إذا ما في teamwork ما بنكون على ذات ال هيك wavelength، it won't هيك it won't click. ايه 100%. So I'm happy exactly that I've met you as well, and Thank you. Likewise. Hopefully, yes, we look forward for a good 2019 as well together. خبريني شو أكثر شيء بتحبيه بشغلك؟ أول شيء to start with. Okay, so عم نكون عم نحكي عم نمرق انجليزي وشوي terms لانه على لبناني، نحن عم نحكي تقريبا لبناني، so بلبنان نحن بنحكي هيك، so ما حدا يعلق علي على قصة انه English وكذا، so مزبوط، بعد في ال French ما فوت. ايه يعني هلا شوي ثاني رح يفق بده يزبط كلمات اجباري، هيدي الشغلة بتصير، نحن بلبنان يعني واللبنانيين نحكي هيك، شو بنعمل؟ مزبوط. Okay, so basically اللي هلا انا من اول ما بلشت، نحن بجامعة اكثر theory بيعلمونا عليه هو انه ما يكون عندنا كثير personal contact with our clients. أنا throughout the 7 years صراحة plus ال character بحسها، I have a different relationship with my clients، وما بلاقي إنه إذا حطيت limitations it's very beneficial أو هيك satisfying to me. So I actually love having a personal contact أو هيك more on a personal level with my clients. بحب إنه يكون عندي هيك a good relationship وكون كثير عفوية وعادية يعني. فهيدا the main thing حبيت بهذا الشيء، لأنه it's not always about the physical changes in the client, it's also the emotional part. So أنا بحب إنه دايما أكون إنه في like a certain relation. Exactly، هيدا اللي أكثر شيء، وأكيد the progress. يعني أنا بس شوف حدا عم ينبسط إنه they're progressing in their efforts. You feel it as I well. Feel it as well, and of course يعني either we high five or we high ten or we dance or something. It has to be either way يعني. ايه، هلا ليك هيدا part كمان من الشيء اللي انا ارتحت انه اشتغل معك شخصيا ل my diets and my nutrition and كمان referring my clients, so Thank you. No need. Alright، هلا خبريني بالعكس، شو ال hardships، الصعوبات اللي بتواجهيهم كثير بالشغل، قصص لتقنعي ال clients فيها، مثل القصص اللي حاطينها الناس براسهم كثير انه هيدي الشغلة هيك لازم تصير، هيدي الشغلة مش لازم تصير، وهيدي لازم تصير قبل هاي. يعني مثلا لازم اضعف قبل ما بلش اعمل sport. مزبوط. وقصص مثل هيدا very common. ايه، نقيت اكثر وحده common مبدئيا. Okay، هي مزبوطة، لانه كل العالم بتفكر انه ما لازم يعملوا sport، او بيكونوا سامعين من عند حدا انه you shouldn't work out لانه if you work out عضلك بيزيد فوق ال fat، which is not really true at all. شوي old school دخلك هاي الشغلة. Yes. It used to be in the dietitian's mindset من قبل. هلا it used to be هيدي in the dietitian's mindset. However، أنا what I think and what I believe, and it's based on science and references أكيد، هو إنه when a person is working out, sorry, when a person is having their diet, okay, they're following a certain meal plan, it is important إنه يكونوا عم يعملوا sports. هلا في different types of sports، في cardio، في weightlifting، circuit training, other types of High workouts. Intensity interval training. Yes. أكيد. But it depends on the case. يعني نحن ما فينا حدا يكون مثلا 150 كيلو او يكون extremely obese، عنده مشاكل بركاب، ونجي نقول له روح اعمل sport ونط واعمل treadmill مثلا. So of course هيدي بنقول له try to lose a little bit of weight so that you are able to work out in a more ليقدر يتحرك اصلا. Exactly. يعني بدون ما يأذي ال joints، لانه هو عنده overload اصلا على ال joints تبعوله. حتى his back، okay، so the back plays a big role as well. بس اذا حدا يكون شوي overweight وبده يضعف، اكيد انا حقول له go ahead، work out، and I do recommend، especially على ال golden pyramid تبعنا. Tell me شوي اكثر about that golden pyramid، please. Okay، هي it's a golden pyramid، هي شكلها مثل pyramid عادية، في different points. The major point هو تحت، هو to start losing fat you need to be actually reducing your calorie intake. هيدا the basic and the most important point، okay. بيرجع بيكون في اكيد ال cardio شوي، يعني اذا قدروا يعملوا excessive، يعني to add a little bit cardio workout, this will do a push for them as well to lose some fat. Muscle and weightlifting is also very important، لأنه the more muscles you build, the more you burn. So هيدا كمان it's a very important part. كل العالم بتخاف انه هي اذا عملت عضل هلا عم زيد وزن، و they panic because they don't see a major difference in their weight, in their change in their weight. So بيفكروا انه ما عم بيفرق الوزن، يعني هن ما عم بيضعفوا. So هو basically بيكون they're probably losing fats بس عم بيجي محلهم muscles and their shape is changing, okay? So this is very important. وفي ال sleep اكيد كمان كثير مهم، so they have to sleep very well, and if they do not sleep that well كمان it will affect on their health negatively. So بصيروا بياكلوا اكثر وبصير عندهم Even on burning appetite. fat، لا؟ Yes, of course، لانه كل ال hormones in the body, they change and they lead to unhealthy habits. انتم ما بتكونوا عم تفكروا فيهم، بيكونوا indirectly, and they lead to weight gain, so they have to be careful. اعطيني رايك بال supplementations، مين لازم ياخذ supplements؟ امتين بيصير يسوى انه ال general population ياخذ supplements، وكيف بيتاخذوا مبدئيا؟ Okay، هلا ال supplements هيدا في كثير debate كمان عليها، لانه كمان في كثير clients ما بيعرفوا. They either follow someone telling them what to do or they just take it because everybody else is taking it. هلا ال supplementation depends what type. هلا I'm not really with the supplementation unless somebody urgently needs something، but usually we get everything from the food إذا عم ناكل مزبوط وما عم يعني we're not reducing any nutrient, any macronutrients or anything from this sort. Okay، هلا usually trainers، okay، او حدا بيكون super athletic، او حدا مثلا excessively عم بيعمل training. انا اكثر عم بحكي كمان general population. هلا whey protein, we should always take it post workout within 30 minutes. Usually one scoop بيكون 30 grams، and اصلا the body takes up only 30 grams by the time، يعني عم نحكي maximum intake. ايه، هيدا يعني post workout ال ideal، okay. لانه الجسم ما بيقدر كثير كمان to take excessive amounts, it won't absorb everything, so 30 grams will be enough. However, ال whey protein, we need to know that we need to drink at least 1 liter of water معه لما نعمل excessive load على ال kidney، لان هي بتكون كثير concentrated, so we don't want to cause trouble. هلا some people take it هيك، يعني during the day they take it as well as a shake. I wouldn't recommend this، لانه كمان they have to be careful على quantity و they need to always check their kidneys اذا كثير بياخذوا منه، okay? So انا بفضل انه دائما بس يكون في workout، post workout if they need it، لانه مش قادرين ياكلوا، ما اكلوا منيح that day, they had urgent problems, okay, fine, they can have this the shake post workout. هلا اذا في vegetarians or vegans, they can go for the vegan sources اللي هن pea protein, hemp protein, almond في protein. صار اصلا products كمان لل vegans ولل vegetarians. يعني هن صراحة حتى أحسن إذا other people take it as، عم بحكي as a quality، بس إنه أكيد ك protein content حيكونوا أقل، ما حيكونوا as high and bioavailable as the regular whey protein. Exactly. Okay، بس إنه usually they can have it from their diet, they don't need anything extra. قد ايه برايك نحن as coaches، عم بحكي، لازم نكون نعرف عن ال nutrition لنفسنا، اكيد مش لناخذ محل dietitian يعني ونوصف لزبوناتنا او نظبط diet زبوناتنا، بس قد ايه لازم يكون عندنا معرفه او لازم نعمل workshops مع dietitians كرمال نعرف اكثر عن ال nutrition؟ انا بدي رايك الشخصي عن الموضوع. Okay، هلا انا رايي الشخصي اكيد diet انه nutritionists and trainers should go hand in hand, and I believe انه nutritionist منا trainer و trainer منه dietitian unless they have done that major او عملوا massive research و certifications فيها، could be، بس مش انه على 1 2 courses بصير مثلا trainer بصير dietitian، dietitian بصير trainer. So my point of view عن هذا الموضوع كمان بيكون انه as much as it's important for the trainer يعرف basics عن nutrition، nutritionist كمان لازم تعرف basics عن the training، لانه at the end of the day اذا هي بال clinic وعم او هو مثلا عم he's training someone وسالته سؤال او سالك سؤال مثلا، you have to answer your question. لازم يكون عندنا basic knowledge، نعم. ايه، لانه انت كمان you apply it on yourself, so you need to give that basic info for your clients as well. So اعطيني رايك بهيدا موضوع ال pure protein diet، okay، ليخسروا وزن بسرعه. انه انا بقول على طول انه يا جماعة it's dangerous to do so، خاصة اذا period طويله. Okay، هلا ال protein diet في different sources، يعني في different types of the diet. في ال keto diet اللي هو basically protein و fat، بس ما كثير حطيت into the details. Ketogenic عم نحكي؟ Yes، ال ketogenic، وفي ال protein diet. هلا هي regardless انه eating so many proteins will overload your kidneys، especially if you're a regular person and not we're in Lebanon and not in training هيدا period. نعم. Still if you eat too many proteins ما بيكون في enough energy، the body goes into ketosis as well. So basically بال high protein diet كمان بصير عندهم مثلا bad breath، بيصيروا كثير معصبين، ما بيكونوا مرتاحين، and especially for those who work out او they train وبيحملوا weights، they will not be able to work out properly، no energy، ما فيهم يعلوا weights. يعني ال muscles تبعهم the primary source، ال primary source تبعنا هو ال carbs. Exactly. So ال primary fuel لنتمرن هو ال carbs، right؟ Exactly, of course. هلا كمان excessive intake of the protein بيكون فيه saturated fats، might not be so healthy for the body. يعني في لها many negative ايه، points. Clog the arteries وكذا، بيسكر الشرايين ممكن excessive fat كمان. True. So any person can go on an average diet بيكون slightly higher protein. We always recommend، especially إذا حدا عم يجرب to lose fat and to maintain muscles، يكون عم بيقلل calories شوي، okay، لانه على ال sport already بيكون عم بيحرق زياده، ياكل protein amounts شوي اكثر، يعني نحن we calculate على هذا الاساس، وبذات الوقت يكون عم بيعمل a lot of weight lifting، يعني everything in one package مع شوية cardio as well. سونات، تباعا لهداك السؤال، شو قصة خي انه كل شوي حدا بينط لي بيكون عم يتمرن وجسمه حلو وصار in اذا بدك medium to advanced stage، okay، بالتمرين، وصار له كذا سنة عم يتمرن، he's يعني kind of medium to advanced خيي، وبيقول لي انه لازم نخفف carbs او لك ضروري اكل carbs ولا بخفف carbs ما بيسوى اكل carbs. هيدي قصة الفوبيا من ال carbs، شو هالقصة؟ شو هال concept؟ شو هالمفهوم؟ قصة ال trainer او مش trainers او athletic او لا، كلهم they have a problem with the carbs، لانه they scare you on social media or everywhere انه you have to be careful on the carbs. However, the carbs are as important to the body to fuel لل brain ولل training capacities, as I mentioned earlier. So ايه، انا بشوف، sorry to interrupt you. No. انه carbs، fats even، وبروتين عندهم equal اهميه. Okay، هلا ال carbs، when you're talking about sugars like سكر، chocolate وهول، I would totally agree with you. بس carbs, when it comes to pasta, rice, whole grain product, you need these يعني to pre-workout loading. يعني إذا أنت let's say you train in the afternoon، قبل 3 ساعات لازم تكون أكل meal يكون فيه good amounts of proteins، شوية carbs to give you enough energy. شو بيفرقوا هول ال rice، الباستا والهيدا عن ال sugars وال chocolate، بما انه اثنيناتهم carbs والمناقيش مثلا؟ في ال simple carbs اللي هن ال chocolate based، هول بس نحن بنكون عم ناكلهم already through our tongue بيصير في absorption، so by the time it reaches our stomach بيكون already our blood sugar كثير عالي. So وقتها بيزيد عنا ال insulin levels كمان، اذا كثير اكلين سكر، simple sugars، بيرجع بيقشط معنا السكر، so بيصير معنا hypoglycemia as well. Okay. So this will cause you to feel bothered. بسرعة وننزل. It will cause you to feel bothered. وإذا كثير عالي الانسولين بالجسم، هذا بيسبب fat storage. So في different reasons why we should stay away from the simple sugars. وهن اساسا الاشياء اللي نحن لازم نخاف منهم مش ال fats. نحن دائما بنقول انه يي لا، ممنوع ال fats وهيك. So if you stick to مثلا nuts, fish, good types of fats, Mediterranean style اللي هو مثلا very جوز. Yes، انه هول كل المكسرات النيين مثلا، وحتى الافوكا والسمك، وما ناكل كثير لحمه حمراء، نركز اكثر على الدجاج وهول الاشياء. This will cause our body to respond better to the fats، وما يعني ما بيكون عندنا هيدي المشكلة انه يي نحن عم ناكل كثير fats، انه منهم مقليين. Okay، هلا رح اتطرق رح امرق على موضوع شوي حساس، نكزه صغيره، وما بدي يزعلوا مني ال vegans وال vegetarians. ما في targeting لكم، كل انسان حر يعمل اللي بده اياه. خبريني شوي صحيا و health wise و biologically، what's veganism وشو بيأثر biologically على الجسم، واذا هذا الشيء صحي اذا بينعمل بدون معرفة او بدون guidance. بدون guidance اذا شيء. مزبوط، okay. هلا regardless اكيد for the reason why someone is vegan or vegetarian، في usually vegetarians، بس توضح لانه في كثير بيضيعوا بيناتهم. ايه 100%، please. Okay, so في vegetarians different types، بس ما حقول ال technical words لانه they're very هيك شوي complicated. و please الفرق بين ال vegetarian وال vegans كمان اذا بتريد. Okay, so vegetarians ممكن يكونوا مثلا ما بياكلوا لحمه بس بياكلوا دجاج، سمك، جبنه، بيض، حليب. other stuff، yes. في منهم ما animal products ثانية غير اللحوم. Exact, other than the red meat. في منهم ما بياكلوا دجاج ولحمه بس بياكلوا سمك و the rest، وفي منهم they eat مثلا cheese، eggs، milk، بس ما بياكلوا ولا سمك ولا لحمه ولا دجاج. Vegans on the other hand هن the extreme ones اللي هن اكثر شيء they need guidance and monitoring، لانه هن ما بياكلوا ولا شيء خاصة بال animal، يعني ولا لحمه ولا دجاج ولا سمك ولا بيض ولا حليب ولا جبنه products ولا شيء. Exactly, so their only sources of protein اللي هن ما فيه كل ال essential proteins هن بيكونوا ال vegetarian، يعني الحبوب مثلا، ال grains. طيب، الخضرة والقصص. وهون ما بينقصهم يا خيي at least ال family of B's مثلا يعني؟ Yes, vitamin B12, B9, B6, yes, B9. Iron as well. هول they're very، vitamin B12 هي كمان أساسية لل blood، لل iron، يعني فقر الدم. So إذا ما بياكلوا enough vitamin B12 كمان بيصير عندهم فقر الدم. So they have to be careful. They need to supplement every once in a while. لازم ياخذوا supplement حبوب، حتى لازم ياخذوا shakes for vegans مثل ما كنت عم بقول قبل كمان، ليكونوا عم بياخذوا بروتين. ليدعموا شوي ال protein synthesis تبعيتهم. Yes. ناتي، thank you so much. You are most welcome. Alright، عذبناك واخذنا من وقتك اليوم. No، ولا anything. Guys، لتاخذوا بعد ال videos كلهم اللي رح ننزلهم من série Talk with، okay، وهلا en parallèle رح ننزل série ثانية parallèle اللي هي training tips that work، okay، رح يكون فيها tips عن التمرين لتساعدكم بتمرينكم ببيتكم او بالجيم تبعولكم. رح نزل عليها programs وكذا، so please click subscribe على ال channel والهيدي ال icon الجرس اللي حدها اللي هي هيدا بتخليكم تعرفوا ال notifications، okay، هيدي مهمة لتساعدونا يا جماعه. وبنشوفكم ب another episode of A Talk with وال training tips that work.